Roze na pîyê mi ve maa mi ra do pêre, maa mi herêdîya şîya çê pîyo. Waa mi leyê mi de bî, a kî herêdîya şîya. Ma bonû zor derime, binê dewe de bonê ma estê, min pîyo bonû zor derime. Pîyê mi vake ke cigera mi îta vinde, ez son awe an Hênîyê Xizirî ra. Seke pîyê mi şî, yon ke tever, o bovra zê nîya qijkekî, zê o zaman mi maymun nêdîye, tawa nêdîye. Hên zê gintikinê çî, hên venga mi danê, vanê bê. Yanî o cile ra, o zime ra mesela, cao ke cêr Hênîyê Zeranco esto. O bovra veng danê, vanê bê. Zonê ma ra vanê? Heya, zonê ma ra vanê bê. Ez terson vişin pêra amine, serê sofê ma bî nîya, sofê ma bî, nîya serê sof de ora kutne kose. Tersîne, mi ra ya se bî, o pîyê mi, ez şî ve esker, esker de resmê de o bî, o resm cor de gina qafika mi re. Gina qafika mi re, gon qafika mi ra ame û hên bervine von ya Xizir, onca venga mi danê. Venga mi danê, yanî ters her ke şîne ke çê amika mi de ha rayverê ma venga Heq dano. Şîne kutne binê ondolê dîne. Kutne binê ondolê dîne, pîyê mi yeno ke ez çîne, vano ax, vano meleke, vano lazê mi berd, vano ax, nata Hênîyê Zeranco de nîyadanê, dere de nîyadanê, ez me binê sof de hewn derine. Pêre bîyê top, amika mi pêre bîyê ser mi saha kenê. Cem milet êndî o kerdo. Rayverê ma yeno ke binê lastikû bicêro, rê nîyadano ke ez uza hewn derine. Mi ra ya çika varo, va ke lak nao îta ro, lak nao îta ro. Ez guretne berdne çê. Amika ma amê, ma rê tene hemgên ve, yanî most ra çimî nîya vet, o zaman ma tene werd, porê mi nîya sodir wiştme ra, porê mi nîya kerd tîk, rindek nîya kerd, sabun ra kerd tîk, zê dîk.